Sentru Naroman ba Futuru hala'o serimónia fahe sertifikadu lian inglés nian ba formandu kandidatu traballadór Palm Session Worker ne'ebé hetan valór Very Poor, Poor Not Sufficient antes ne'e. Serimónia simu sertifikadu ne'e realiza iha salaun Aisaun Aimutin, Dili, kuarta-feira loron 18 fulan Dezembru tinan 2024. Diretór Asosiasaun Naroman ba Futuru, Jónio de Carvalho Soares hateten, Naroman ba Futuru iha responsabilidade boot hodi fasilita ba formasaun iha lian inglés, inklui mós kursus não formál sira seluk ba timoroan sira. No durante ne'e, Sentru Naroman ba Futuru prodús ona formandu, inklui ema ho defisiénsia sira, hamutuk 300 resin, kapasita timoroan sira-ne'e, oinsá mak sira bele iha skill ou abilidade mós. Naroman ba Futuru iha responsavel boot ba formasaun, no mós iha kursu não formál, i ita eziste tinan hitu ona, ne'ebé rejistradu husi notariadu Ministériu Justisa, atu fornese formasaun, edukasaun ba joven, ba maluk laek, lebih labuan no ema ho defisiénsia. Karena ita la'o, ita prodús ona 300, se la sala 300 resin joven, no mós maluk defisiénsia, atu bele kapasita sira-nia an, atu nune'e bele kore husi kiak no mukit sira. Iha outubru ne'e ita mós loke oportunidade preparasaun ba kandidatu ne'ebé ke durante ne'e sira tuir hela sira-nia, tuir hela teste iha SEFOPE. Entaun, iha ne'ebá sira iha valór ne'ebé ke poor, very poor, not sufficient. Tan ne'e ita iha 88 kandidatu ne'ebé ke mai rejistu, iha fulan haat sira 84, 84 ne'ebé ke sira mai rejistu. Só iha de'it 61 maka sira remata sira-nia kursu. Tan ne'e sira iha husi munisípiu diferente, husi Viqueque iha 26, Baucau 8, Bobonaro 6, Dili 6, Lautém 4, no Covalima 4, Ataúro ida. Nune'e mós reprezentante Board Asosiasaun Naroman ba Futuru, Mafalda Fernandes Gusmão, fó agradese ba governu liuhusi SEFOPE ne'ebé fó ona konfiansa ba asosiasaun hodi fó formasaun ba joven timoroan sira, prepara sira hodi bá servisu iha rai-li'ur. Hanesan reprezenta prezidente Board ba Naroman ba Futuru nian, reprezenta señór Jorgito, i ne'e ha'u hakarak hato'o de'it ha'u-nia agradesimentu profundu ba SEFOPE ne'ebé mak fó ona oportunidade ba ami-nia asosiasaun, hanesan Naroman ba Futuru, fó fiar ida ne'ebé boot tebes mai ami hodi bele fó formasaun, hodi forma ita-nia alin sira ne'ebé mak aban-bainrua, karik sira liu sira sei bele bá iha, kompete iha servisu sira iha rai-li'ur. Ami agradese wa'in ba oportunidade tomak ne'ebé mak fó ona. I agradese mós ba kolega sira husi Naroman ba Futuru ne'ebé servisu maka'as tebes durante tinan hira nia laran, halo ona formasaun lubuk ida, forma ona ema lubuk ida hanesan ohin ita-nia diretór dehan katak ita iha 300 pessoas ne'ebé mak kuaze jovens ne'ebé mak hetan ona formasaun husi ita-nia formasaun, ita-nia sentru Naroman ba Futuru. Agradese tebes hanesan membru board, agradese mós ba iha servisu ne'ebé boot, maske ho voluntáriu maibé fuan boot tebes atu dedika an husi Naroman ba Futuru ba ita-nia joven sira ne'ebé ke boot tebes. Enkuantu Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário Cabral hateten, Sentru Naroman ba Futuru implementa polítika SEFOPE nian liuhusi fó formasaun kapasitasaun ba timoroan sira hodi bele kompete iha merkadu servisu, tantu iha rai-laran no mós rai-li'ur. Sentru Formasaun Naroman ba Futuru, tanba ita-boot sira hala'o hela knaar ou implementa polítika SEFOPE nian. Ami sempre hatete, área sira formasaun, kapasitasaun ba ita-nia kolega sira, maluk sira, SEFOPE la implementa direta. Maibé sempre liuhusi sentru formasaun sira, sentru formasaun públiku, no mós sentru formasaun privadu sira, ne'ebé eziste, objetivu ida atu kapasita ita-nia joven sira hodi bele kompete iha merkadu servisu ninian, iha rai-laran no mós rai-li'ur. Ne'e objetivu ida-ne'e importante ba ita hotu, liuliu ba sentru sira, ita-boot sira ohin temi iha ona kooperasaun ho parseiru sira, liuhusi estranjeiru, Austrália, Nova Zelándia. Nova Zelándia tinan oin atu simu ita-nia traballadór mós. Ami hasoru malu, nivel tékniku ami hasoru malu, nivel empregadór ami hasoru malu, i agora ita hein hela atu asina akordu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.